Bo bo a jora wo commando force kai ye bini dol sa tongmani oro. Aphuh chung mililai ya, tabuk thansa ong kha. Belai chini bwkha kha tongthogo, a jora wo bukung kolok, bukung bara hinwi o je Wathoilung ni Gila Toloi ni borok rok kwbangma yang bai soronathi mang phai kha. A jora rok wo kwbangma chung borok no mairung theke chuba kha. Kintu dopha ni bagwi chung obo hai khe aswk sacrifice khai phai kha. Tini samajik jibono kiphilwi phaimani pore wo chung kendro sorkar bai agreement wngwi 250 koti rang kendro sorkar chungno rinai hinwi agreement soi rilai kha. Tini sudu 250 koti bai ya, kwbangma aro jaga wo chini tongo agreement bisingtwi yo je chini Tiprasa rok je bui bai satokjagwi tongmani manthai maya, chini jekeno mana phano bonchito khaijagwi tongmani kendro sorkar chungno kisisa phano nadi hinwi tini kendro sorkar chungno ri rikha. Abono twi no tini malaima panda chung paui thang ya, norok chungno chubamani tabukbo bwkha tongo. Tini oro jaga wo puila o malaima tai lamsongma panda khainai chini sir MLA. Tini bo MLA wngwi nogo achugwi tongmano, bono tini kaham hamya buio hingjago, hamya hingjago. Tini o Maharani puro tini illegal migrant no tikhlainani bagwi chung rally khlaima rokno onek borok social media o nogo. Kaisa kaisa borok comment haya sao, kaisa kaisa phone khai sao. Norok Tipra Motha ni MLA wngwi tongwi tangwi bo bolong borok ni thangwi aro jaga o meeting khlai tongo, abo hai bo hingjago. Kintu tini suk nai naimani joton sai o Tipra hani Tiprasa rokni bagwi, dophani bagwi kok sawi chiri tongnai le ang tabuk suk jora twi sima le chini MLA sir no kaisa se nokha. Obo hai khe tini suk jora twi kebo kwbangma bo hai MLA tongo. Kintu khorang tisaya kebo. O illegal migrant no tikhlainani bagwi na borom gwnang MLA Ranjit sir de o ain no swnam di. O ain kendro sorkar ni theke, Home Minister ni theke o notification ongkharwi phaikha illegal migrant no tikhlainani bagwi. Kintu tini bo chini borok dopha dopha jati jati chup khe tongbai o. Masa masu bengai tongo, social media o sawi khobor thumnai. Bo kebo ni permission nai ya illegal migrant no tikhlainai hinwi khai tongo, political ni mileage ni bagwi de bo ba khai tongkha, obo hai rok bo hingjago. Kintu chini sir chup tong ya, nangkhai chini sir dopha ni bagwi thwi rinai hinwi tabuk bo chiri khogwi sai tongo. Obo sudu abo ya, norok khna khna, kwbangma social media o bo resignation letter porjonto ri rikha. Dorkar nangkha ang dopha ni bagwi samung tangmaya khe ang resignation riwi ang public bai choba khlainai, public bai ek loge khe choba khlainai. Tabuk bo bo gosijak. Aboni bagwi tini o malaima panda o bo obo hai bini uansukma tongmani no tini o je 250 koti rang manmano norok no khoksa phano rina hinwi tabuk chini sir obo hai khe jaga jaga o program khlai tongo takhurok. Kwbangma borok form fill up khai lekha. Kwbangma borok, onek khe borok ma khaiya tongo. Abo norok soijo khai di. Chini o je form fill up khainai rok, jokhoni chung sorkar bai kok rilaikha, sorkar chungno gosikha, norokno lakh lakh se rang rimaya phano, khoksa puisa phano norokno dai rinani bagwi chini ojama rok saktharwi tongo, uansugwi tongo takhuk taibo bosong. Aboni bagwi chung uanana kok kwrwi. Chung kwbangma oro jaga o sio je 250 koti bai phalwi rijakha, borok tabuk rajniti kwtal se khaio hinwi jagwi tongo. Kintu chung rajniti kwtal ya takhuk taibo bosong. Chung rajniti ya. Chung bubagra no twi no tini suk jora twi choba khlai tongo. Bubagra no proud khe no chung tabuk choba khlai tongo. Bubagra no bisas khlai no chung tabuk jaga jaga o chung kok peri tongo. Jaga jaga o chung dopha ni bagwi o illegal migrant no bahai khe tikhlai ya tini chung khlai tongo. Norok uansuk khna, Narendra Modi long live, Amit Shah long live mo ba, omo MLA Ranjit Debbarma ba BJP se wng thang khna ble, norok uansuk khna. Abo ya takhurok, borok no chung dhonnobad ma jana o. Tini o Tripura rajyo o kuna kuna o je ADC area o bukung kolok rok habwi tongphai o, borok no tikhlaina bagwi bo thangnai 19 tarik o notification tikhlai rimani karon se tini Narendra Modi ji no tei Amit Shah no chung dhonnobad jana o. Tini oro jaga o chung kuno BJP thangmani kok ya abo. Tini aro jaga o chungno sai tongo. Bubagra ni bodol wngwi se, bubagra ni kuno oko sara, decision sara, bubagra ni command sara, borok rally khailai tongo hinwi chungno bengai o. Nung ang tang siri tabuk, bubagra ni dol bungthung, dol yangthung, rijani sithung, jesa phano wngthung, illegal migrant no chung tikhlai nangnai. Abo se chini saktham nangnai. Kintu norok pai thang bai khna. Nrao pau thanng pai khna, 2009, 2000 sono je ro wo bukung kolok bukung bara ong phuru, aphuru chung bahai khe ma tong? Nrao thani kisa le moito tongnai. Aphuru je chini takhu rao kanma kangsa, chungma kangsa khe para para wo no pu Maharanipur bazar school cháklai li ya. Obo hai rao onglai kha. Tini a kau no moito ma kha hing khe mokol ni mukti klái ou. Kintu nrao bai tei waisa chung phaima le phaima ni belai hambai. Chung o lama rao sili ya, a jora rao o lama rao obo hai ya. Tini ktal ktal lama ong thanng bai kha, onek bosor ong thanng kha. Ang je o Mayung Dual hingma rao, nini Monomonjoi, nini Panbari theke romwi, Tayungkhor theke romwi, joto oro Sita Kundul theke romwi, Gila Terol theke romwi, ang oro joto no sai mano. Oro takhu rao bai tei waisa kiphilwi malai mankha, tei waisa oro kok sanani sujug mankha, obo se ani proud, obo se ang norok bai dhonnobad ma rw takhu tai bukhu song. Aboni bagwi taising ang nugo, chini Reang oro buri rok achukjak nugo. Abo age o to chung nung ya borok o hachuk ni borok jemon Pholka side ni. Sio borok no chung age chung tongphuru bo hachuk o chini Reang rok masa masu tongo. Kintu sana thang kha hingkhe borok bo onek chung no chubajak. Borok ni hachuk o, borok ni gari o chung mai chawi tini osuk jatwi dopha ni bagwi sacrifice khai kha. Kintu chini dopha ni bagwi slai bai choba khlai phano chung success khlai maya phano. Tabok gonotontro ni bisingtwi chung bahai khe chini dopha no phiyogwi manai. Chung slai bai choba khaima simi ya, tabuk chung gonotontro ni bisingtwi bo choba khlainai hwnwi tabuk bo chini sir chung no yakayawi twi dului jaga jaga o obo hai khe chung program khlai tongo. Aboni bagwi takhurok, norok ready tong di, norok mannai, norok o form fill up khaima rok no kaham khe norok ni document no joma riwi o document no clear khai di. Jodi se aro document no jemon ration card number, Aadhaar card number, nini account number, IFSC code number, aborok clear wngnai. Jodi se clear wngya khe norok ni miss thang mano. Johoto norok manna hinwi riphai kha khe kaham bai khe document rilai di. Norok naising di, jora bisi loglak, jora kisisa ni bisingtwi no chini o agreement ni khoksa khonwi phano norok mannai hing ang asa khlai ou. Ar oro ni bising yo chini sir song kaham kaham samung tangwi tongo, abono norok manai nai. Ar tei kaisa norok no ang clear khe sanani muchu ou. Chwngno Tipra Motha ni leader, chwng Tipra Motha ni leader wngwi bahai